Yan na guys, agamong buko shake. Para sa mainit na panahon, kay arang ka init galod. Wow, buko shake yarn. Yummy, yummy. Buko shake me guys, kay kalimuot sa panahon. Wow, excited na yan. Ay, kalami ka guys. Ay, naku. Guys. Buko shake. Yummy, yummy. Sakto rin doon nagato timpla.